Trí, dó, hían, náid, tí riomh, bríon an seo. Ag léamh na nuacht as Meiriceá. Tá céadaoin an tríomhláidíag míúil rá bhíle sa sé díag. Mariú nó beter go cheart rá fel Mariú cúigear Pólíní in Dallas le déanaí agus chua an tuachtarán Obama go Dallas inné chun óráid a thabhairt ag searman nas cuimhneacháin in rá sé gceist ag sólás a thabhairt dá náisiún suaite go maith. B'éidir díar ní bhfuil Meiriceá ag dúiseacht do aib na ngonnaí. Tá neamar go daoine leis neamar go gunnaí ag marú a neamar go daoine margheall dara leasú na bhunreachta s caafar sin airú. Cáimid rud a cheicear seo go leis céir. Ní thug sé seo ach saicid mar fin cearta. Déir an tuachtarán Obama agus an ceart aige go bhfuil sé nám teachtar bhunús éigin cabid le cóthuiscine. Bhunús éigin cabid le. In áit a bheith scarach an chéile. Díar ní, dír i chéile tá muid ag feiceáil cogad ráid in Meiriceá le ráthíomh daoine gorma ar thaobh amháin agus na Pólíní ar thaobh eile. Agus tá an dá réim seo ag déanana dronganaí dá chéile, dá géile, rud nachhfuil ar leas aine. Cuireadh cúigear síocháin folamh ar leataobh don cúigear Pólín Warú I ngníomh a thug an tuachtarán Obama néaltrathe ar foréigean néaltrathe agus fua cineach. Idir an dá líon déir daoine gorma Meiriceá go bhfuil amhras orthu go mbeidh siad ná caidreamh níos fearr bheith aice le Pólíní Dallas. Déir staidireamh, déir statistic go bhfuil dulchan cín sa caidreamh idir an dá grúpa ach is léir go bhfuil bearnaí cineacha an go fóil. Níl is agam céir is féidir le mar ráfuil sin. Tá méid bheanúisteach ar ocail an seo. Bhí mé bheanú ar ní freisin capital. Sé sin an fá. Tá Bernie Sanders tar éis tamil fada, tar éis tacaíocht a thuispeint de Hillary Clinton go mbeidh na déanlaithe in ann fronta aontaithe chur ar fáil agus tá sé seo tábhachtach agus na ardeiseannaí ag teachta níos. Ní léir go bhfuil Sanders róthásta ach is cosúil go bhfuil Clinton tar éis géile éigeanna dhéanana dá éilimh agus go mbeidh cuid dá folasathe
dógail chuice aice. Rois agat go raibh cóipcheart an órán bhí sé overcome. Rois agat go raibh cóipcheart This Land is Your Land. Chud is móide a dhaoine dearan Oileáin sin, Meiriceá go dearan. Ach is cosúil go be, agus cé go meannítar orb mar healúchas príomháideach tá glúiseacht ag dul rá iad a chur is sellibh an phobail. Ach sin go déas. Sin óráin fíorthábhachtach seanchóireach de chud Meiriceá. Má tá Chúba ag oscail sús ní léir do phobal chúba sin. Tá Geilleagar na tíre sin ag lagó agus tá cúbánaí buartha go mbeidh an tír ag fille ré níos dorcha, níos dua, níos grúma. Tásúil agam nach níl aonú deile le rá agam. Tá mar is saoil duit má tá beanú chóirsaí sa cheantar sin san tá tSín tar éis sellibhach leach scéirí. Ní féidir Oileáin a thuirt ar gceart mar níl an tú ach scéirí agus Caime checkáil níos an acla seo. Dreidirí a áil chun níos mó gainmh a tharraingt sús ar na scéirí seo. Onas gomach Oileáin an, agus gomach an tSín in an na Oileáin seo a éilimh mar halamh síneach. Agus leis na Oileáin ar nó fan tú ceart a drillála, ceart a cosanta, ceart a náisiúnta. Ach tá panel de chud na náisiúnaontaithe tar éis an cangan seo más cangan é réiteach. Bhí rions tíre sa cheantar go háirithe na Filipíní ach rionteile chur inai Brunei, an Indonéis, an Bhaláis, Taiwan, Vietnam, Mina tíre seo go léir ag éilimh a gcearta féin geantar farig deisceart na Síne is dócha. Is agam is bfuil me á rá gceart. Ach tá ceangan réiteithe ag na náisiúnaontaithe agus na náisiúnaontaithe ag rá nach leis tSín an talamh nach le héine é gur talamh idirnáisiúnta é nó nach Oileáin cearta iad agus nach féidir cearta tíre a thuirtsdóibh I gceart mar sin. An bhreatain. Tá bogad thart ar siúl I rialtas na Breataine. Tá David Cameron amach, bhíchas ag súil nach sé amach go dtí deire fór nó mína saona, ach cuireadh amach a bhaid níos scioppaí Theresa May atá anois sin príomhmheara. An taon áitir a thuairtá fannacht in Ivory Day Sráid Downing ná Larry an cut a fór siad chun lucha a gháil. Tá an bhreatain
faoi hir asrú faoi láthir, agus ní fis céirdacheochaí as, tá sin hirthú hí ceart an sin, tá sin a liútar étar. Bhí tuairt trénach úfásach san Idáil, bhfuil rá tréin passioné faoin chéile, díreach an éidir na chéile, chuidir chuid den dá cudalnaid den dá tréin ón ráilí, agus Mario Cúigur agus fihid. Ceantar bocht is seo, agus cé go bhfuil an chuid is mó de línte trénach na Idáile scartha in rálíne, éon líne a bhí acu an seo gan táscú ua aibdíoch agus ar nó meascú duine cín sús agus chuireadh an dá tréin ar an líne céanna ag an am céanna. Tá Paul Ryan i dríblúid, tá an spot tholas a bhí ar goití cé roidé ó gara Donald Trump. Agus tá sé fáil iad an na mucas na madarí faoi láthir ón dá fortí agus é tuairteáí ar ár éis na poblachtánach. Sciúla ceart atá sé fáil. I bhí a héine ó na poblachtánathe mar nach chuil sé ag níras agam mar nach chuil sé tuairteach go leor faoi Hillary Clinton nó nach chuil sé ag taú go leor le Donald Trump covis agus tan déan lahé tuairteach mar nach léir go bhfuil smacht ar bheithice ar an ggóghail. Agus muid a caint ar poblachtánnaí agus polítíocht agus trach humor, tá ár daine na Stáit Aontaithe Loretta Lynch ag tuairteáí ar poblachtán feargacha marall ar ríomhphoist Hillary Clinton. Sin an FBI gan éon rud a dhéanamh faoi an faoin chunspóid seo faoi Hillary Clinton a gúsáid ríomhphoist príomháideach agus tá fearg ar na poblachtánathe dá réir. Poblachtánnaí. Tá grúpa starithe mór le rá ag techt le chéile chun Donald Trump a luchtú. Ní chuimhin am na henim nach a chuointe go James McCullough sílim den ceanna sé James McCullough ceannacha agus sé nó rinne a dhéanaan na chláirichaí documéideacha sin na PBS. Ach cibé tá an grúpa seo ag taringt an aláram faoi Donald Trump ag rá gur gurh amadí staidú le é how mar uachtarán. Sorcas gan elephant an féidir éis na haulu, féidir leatsa éis na haulu. Well, tá ringling taréis deire a chur le elephantí in san circus. Agus níos tá orthab an cóbhá sin an cóbhá sin a chuineáil idir cua mar ar nós cuimhin na gachéine elephantí sa circus agus nóálaíocht. Caithe na circus nóálaú agus tá níos mó daoine ina chéile ag glamhsan faoi circus a gúsáid ainmhithe. Mar sin ceidir féidir a dhéanamh.
Chafar córéite réigen na áil idir an dárad. Agus é chuneall chomheá cotram. Tá tuisbeantas a goscailt dé híine in Amsterdam, Oileáin thugann a thuisbeanan Fíneacha nua ní amháin faoi chlós Vincent van Gogh ach faoi Weil Insine Vincent van Gogh. Sin cin mar a bhí a bheabhar go dúnaidir má bhí sé ag gearradh a chlós bhaid féin. Tesla Mariú fearr tá lothain agus é ag tiomáint well ní raibh sé ag tiomáint ach é ina chár uafhíolótathe nuair a bhfuil an chár faoi leoraí mór agus mar Mariú é. Tá rialtóirí tar éis liste ceisteannaí a chur go dtí Tesla agus na déantóirí eile ag fiafraí díobh cad a tharla agus conas na feibanú seo réiteach. Idir an dálín tá targeoirí déantóirí na Teslas ag muomh go bhfuil an teicneolaíocht sábháilte. Sílim se go bhfuil ach ba Amazon. Níor bhánach Amazon a dúsáidteach Tesla nó éon chár uafhíolótathe in éonáit a bhfuil saoilte tráchta agus crossráitin agus le héad. Fibre bhile mótar bheamach, má níl tad rót ach cháir dul sa treo eile agus lámaí oscailte súlagan ach carrachaí bheith crackáid agus an fearsún crackáid a fórbás. Líne Joe Paterno. Cé Joe Paterno buí tréálaí omráiteach Penn State a fórbás riint blianta hin faoi scanal. Ní mar dheall féin ach faoine tréálaí cúntaach Jerry Sandusky a bhí úsáid páistí caiimi sin agart síl gan leis céir. Hello. Sure goes. I certainly could. I'm going to be a simple tone. That's all. Okay. True. Okay, see you then. Bye. Telephone, tá muid ceangailte leo. Nis corona. Joe Paterno sé tá Fíneacha nua takeí amach, nua eisithe a thugann de fis go raibh is ag Joe Paterno faoi bhí úsáid páistí Jerry Sandusky blianta sular raibh a dadmhaí seisin. So bhí sé ag an sin biréigí ní. Lón. Cad is Geilleagar an. Sin an rud a bhíonn sa lár bhabhairt. Gus buí é saléad sicín Geilleagar lón galánta
deiscirt Meiriceá. Ach ní níos mó, der siad. Ach der siad gur bé an béle fuirfe an thabhraí má leanaíonn tú an comhábhar ceart. So sin é an nuacht don cheadaín an tríúláid déag mí úil gá bhile sa sé déag. Ca mé pizza chuir isteach san aine is so fóga mé slán agus tásúla go mé muidir caiintla chéile éis sar a bhhaid tóga go buga.